sang le chuan ke phungan tolpil zel chunga mauzo tlangwal ho asat pa thuai reng chu thin so bul chung chuan a pan hnai zela heti la hian akong lo dal tu ke phunganaw te zinga mi ama chana piangin a hreite chuan a puin a vai chu na lama ral ho chu a fu thei chat le maya ma se ke phunga hian an ding hun hi aman chak le a anaw te ho tlom tur tol mek hi a fui viau poin a tua ma hian an hroi tu pa fui na chu an zom hlei thei to tlat lo ko chim lam dai panin an tol chho hret heta china meu hi chuan ke phunga poin anaw te ho kara thiam taka lutin amaron po nge tuma maron su ko chho fur reng tu sang lela ka chuan him taka tol hlen atum viau mai chota ring zeta avin naw te u khana tol tlang thuai ro khai kan ral rel dan thak anga ye ti in voi tam han aw tura heta china hi chuan rang takin anaw te ho chu thingzal chim khan da ya chuan atol pil pui ta rama ma se heti lai hian an tol na hnu ze la ron tlan chho thingzal chan tu te chu an la ron tang chho le a ma se heti an tol pil hret nuwa thala an lo ka ta ka wangin thingzal khu chan tu tlangwal rual te po chuan an hmalam chu an ron son zel talova khodai atangin thal nen an ron eplet ve ta a heta china hi chuan a tulam ve po hian an tran huna hian bu khurin anin epzui le a heti lai hian thal le silai hmanga in ral sai tura anin eptak awang hian an tran hun in kara hian tutan ma tlan chu chi ani talo ma se ke phung le sang hle te hian an naw te ve hi tol hlek lo tura an fui ve awangin tran hun ero an siam het dun hle a heta chi hian a tho ni nan na satakin thingzal khuda chim khan rula hian anin nuai le ngei don ti hi alang chiang le ta hle ani zan reilam ni to ma se ke phung le akoi te le sang le akoi te in ep chu in trin chan an tum lo kher mai ale lam ve po hi chiang taka thi an la tam lo ve a thingzal lal mola khan ke phung akoi mi panga an thia mauzo lampo pakhat an thia pali velin tolson hlei thei lovin liam an tura heti la hian ke phung naw te zinga hian thi an tam jok ti lova hian che thei lo kopa hliam tok an lova hi hian ke phung po ati tang ru le a ma se thingzal chim khan tuna an in epna hmuna hi chuan chak jok an to ngei don ti hi alang renga heti la hian ke phung hi tolpil mai tura ngai ani lain atlan chedu tabi kho lo hei hian huai sen zia le angol ton zia ati lang ve khiu maya chu a chapa sang le hi atha thei put chuan thingzal kho hi a khobila asiam thei don ti ngai tuana hian aril ru hi alu atlat to maya he wang hian he tiang hian tran hun arem le ani bera he aril ru hi atira khan threng ma se riseila dangten an doron a lo awangin thingzal kho hi a obzui du talo kha ania ma se tuna hian an lal ngei nia in chal ngat sang le hi pasal thana mai lo aniang ti hi achiang toka heta chi hian sang le hi atha phut chuan thingzal hi obzui to ma se sang le thattu chu lu seilal dang ta chuan an ron do mai ngam to bikin ain ring lo ani le taber mai ke phung le anaw te ho chuan thing lian fe zum thlar pheng le thang buk te mun khuar deuh lai le oi tlan bo pil mai theina lai te chu an tran chan hloma heti la hian sang le akoi te ve thung chuan khan ton tira in than khat dai pon lom dewa le lungkar te an be chan ve thunga heti la hian thal le fei an keng kim hlea silai ero sang le te lamin fungli vel an leka ke phung te lamin fung thum an lek ve thunga ke phung le sang le te tan khona in kari ain nai hlea anin kara hian pen za po atlak lo chu chapa anin kar hi a fai phei hun maya hi wang hian tutan ma tlan chu ngam ani lo awangin ti hian thal le silain anin ral sai mai don ti alang rang maya hi wang hian in ve thiam angai hle dona be chan an nei thaton ve lutuk hian ne tu chan chang tu tur po omtir ati harviau donin alang ani sang le an khowal upa khuthanga te chuan an naw te ho chu an han an kul zunga
chuta sang le chuan phim khuru taka thal te tha tur le an pho te chu in so le thale turin acha ngun le a heti la hian tlai lam ata to zan thleng roka in ep ani to wang hian ki phunga point fing deuh takin anau te ho chu sang le te lam tran mun ong lai mel reng turin asil ol lo boka chuta sang le te lam chuan thalfang anon kap chu tran tangeya chu vele arem danin anin ral sai ta zok maya mase atu lam ve po ral nor thang anni ti hairu lavin anin sai fu mo ta leya heti anin ral sai la hian khuala chu zan lai aron kai chawa reilewa ai mit thon ang maya thimin khua chu aron thim hnan ta chuta chi chuan sang le chuan an zinga mi som vel te chu han thlang chuaka heta hian an valupa khothanga po telin ani hian mi panga vel havin chualam atangin ral ho hi an ve nai dona chuti lai chuan sang le mi panga te po in tlak lam atanga ve turin an han wak chuk thuaya heti lai hian midang zong te chu ke phunga te ho epa akha to ka thalfang chu arang tura hril anni angin thoman lo chu rang thung don ani sang le chuan akoi te mi panga chu tlak lama kukhan liam hnoi lama a han wa thlak puya thui wak lo an tlak nuwa ral ho tan hun rem na lai chu an pan chho le ta a chuta hnai zeta an han lu chil to lai chuan ral ho thom po an hreta bok nen a him china tang chuan tan hun an siam ta a chuta sang le chuan asilai aya eng chu lo chi thal chu han koi kul papa chu mi hnuwa na tak maya a han thla ta ka chuan ral ho tan hun lama chuan patling na tur tre thom aron chuak tangeya chuti lai chuan chu lam liam atanga tang kho tu valupa kho thanga le anau te ho point chet anon tho ve ta ti hairu lavin ral ho na tur thom chu aring ta tela reilewa thei chuan malam atanga ron veng tu te point ka fu anron nei ve tanual ngei ti a hriat tareng mai ral ho po chuan an na china chuan anron saya chuta china chuan sang le nau te zinga pakhat chu a thut muna a bok zal ve ta nok maya chu vele sang le chu hnai zo ka han son chho le a chuta chi chuan ral ho te chu nung lama athim chuan an tlan dat ta chi maya chuti la chuan khan malama te le valupa khothanga koi te chuan thal thla zok chuin an ron zui ngala sang le ero in thal mang to lovin a failian jet chu a kho chuak ngal zok maya reilewa ral ho chu an va phatangeya heta china meu hi chuan sang le anau te hovin an lo tlan khal to bok nen ke phunga nau te ho hian mauzol wal rual le thingzal wal rual te hi an chel lo chu anita anin epna lama chuan thalfang an kap zo ti to ve a hi wang hian ral ho po hi an tol le ti alan rang awangin mauzol lam te po hian an na lama hian thalarin ka ain tin an milulak chem nen an noi pheita ani bera chutia in zui tanana na chu khan liam chim lam zela chuan an hanin to ka chuta chin chu patling na tuar chiu ngot thom le milulak chem in khap ri choi thom te ti sa thler hok thom le ru tiak ri popri te nen akar la ka chu lai hun khok rui khopa patling in sho sa thom te chu thom rap thak atling vi mai sang le chuan amazona mishing ruang am the je reng chu a sheite chuan chiang ngor khopin avai thu top lum maya amma hian tu ma ding zo an lo zia alan tir chiang kher mai reilewa the chuan khan liam top tha romuna an nor lu thla a chulaya du tok maya an hanin noi zui tamai phe chu an thom arap thlak viu mai an hanin vai thel changa rohung mau an han vai pok tur thin le an han nek pok tur thin te chu patling na tur thom te nen chuan ain choi dan ara thak zual em maya ma se heti chung hian lu sei pa thin thok to hian re mai tikni anei thei to lo ra lu khai thiam pa thin thok to thei hi chuan atop thlen rak adu ze lawangin heti lai po hian akoi te fui na thu nen tuma chualo tura anor na thom ngot point hu hang anei boka an tran a khau sot hle to maya
Mase andu to ka an han chet nuwa ral ho te zinga pakhat an man ti bak chu midang zong chuan tha fai vet nu chuan ke phunga le akai zaveng tu bik ni pahnih te chu chung ral ho zinga chuan an lo om ta hlek lo mai le rang takin nei cher an lakai vata chu mi nuwa ruang sang te chu en kualin chung ral ho ruang let koi je zui te kara chuan ke phunga ruang zong chuan an in lek de ta sut maya an hanin dor lai po khan sang le khan a minglam meu khan voi tam a avin ama ma chon tur khan a tur na sat nen ke phunga rol thom emo ain so sa thom emo kha khoya ma hria tur om lo awang khan sang le khan ngai tu na san an nei pha hial renga ma se tu na ne na an chan chin viau to la hian hetiang hian ani chu a bo min maka heti ani chuan khoila mange ke phung kha aput bauta kang ti chu ngai tu chin ngai tak ani ta khan thleng raka ke phung ruang zonga an han le chho nu po chuan ke phung chu mu tur alo om chuang ho lo an tol lai khan ral ho hi tlak lam le chuna ma an plan khal tlat awangin tu ma an put do man lo tila an hria ani na taka chuan ral ho hi ruang chai che thakin an hol bet ani bermaya he wanghin an chan siat lai berpo tangkho tur ber ke phunga bo ta hian mauzol le thingza tlangwal te makti hi a hlo hlea heta china hi chuan sang hle meu poin ke phunga fin hi a khal talo riau ni in a hata deuh riau maya khan an han kai chho nu chuan an vai deuh tho chuan a le zongin an nu chu an han chui le thlea ma se hetia mei cher lian fe nen an han le thlak le nuwa bial zaw zo ka an han zon le po hian ke phung le anaw te pani nu emo anin nuaina mun atanga an petek chuan nu om lai reng an hule ta ho lo maya chuta meu zong sang le chuan an koi te ho chu mei cher thlara chuan an thlek thuaka kan naw te zinga hliam tok te hi mun rema handa ta phut ilangin chu min hulama kholama kan let le phut angai ani zanin atan chuan ato ka ngai ta phot ilangin natuk lama jing film atangin ke phunga nu hi kan dap thale ang a hantia heti la hian zan la chu rei wang lai pel hret towa jing ar khon ma sader hun aron thot thlen trep to awangin than khat te chuan khana chuan khuang nga wara chuta tanga jing film ban thlenga ke phunga nu zonga liam ngal mai chu an rotloma ma se valu pa kho thanga le sang le te chuan an jinga liam an ombel le awangin kholoma in zone lu diaka siam nen tho that le jok chu tha an ti thu an sei ba ka kho chunga nu naw ti thabar tur chu uablum an ngai thu an ron sei le ta a chuta chin chu lungrual takin an thu rel chu an zom thuaya reilawa thingzal khodai pan chuan kho chung lama an lut ta ani kodai an han lu lai chuan sang hle kun reng chu aron che chuak phuta ral ho tenen kanin nor lai ata to kha ke phunga aw thom hi ka hrehlek lo mai ti ka hre chuak nu no e khati lai dai to khan ke phunga hian anaw te ho hi akal sana khothim rol khan rem chang alahman dai nin alang taria ve ti pain an valupa khothanga chu a han mel khiawa valupa khothanga chu an phok zetin aron enlet vuta ani don te takekati keini le aral mena mengta chu kan hun kaldana khan rilru fim kan putalom lo ani bera ke phunga hian karin phak bakin rilru alo nei riau ti hi alang reng tak done kati ati ve supply chuan sang le chuan ti khan ron in chom ta bek ulangin kein lal mual chu han po wat turin kan tlan nga lange tin an chak maya khodai in tramna lam chu chak zetin apan chhota a heta hian sang hle hian ngai tuana pakhat anei ti alang chiang hlea chu ke thunga khan kholam hi alo han lu khungin aring tlat ani anin be na lama la hian thingzal tlangwa tela an liam ve de veka khochunga hian nu naw le tar ho bak an ho lo hei chia mai hi ke thunga fin khere khan a hre pharenga kha wang khan atanga tolpil du lovin kholam hi khoi atang emoin apan ninge in sang hle hian a hreklat ani arin ange in lalmol a han thlen le rual chuan lalmol hola ding mol kil te in chu nei kangin alo bo ding hlu hlom towa
chu mi eng thlara chuan nu nau te chu mang ang zetin an tlan ko kal nuaya a thenin dailam an pan lain a thenin leipuin aron mabak tur ina an bungrua te chu thap chungin an lo thiar hloma chuti lai chuan ke phunga nge chuan in kang tur chho tam nek eng sen zoi thlara chuan ruaya pa chu a ngonga amilulak chem chuk to in a hnunglam atangin alo khil bet run maya asir tontona chuan anaw te pahni in silai kengin an lo veng run mai boka sang le tlan lu thlata chu nu naw tlan ko kal nuai kara chuan ke phunga chuan alo mutange ya heta chi hian nui lip de vun chungin sang le chu aron aw khum ta dem maya chutia ke phunga aw chu sang le chu an din chat pain a han the kha a ifin chel phalo tura min han ngai deu ani oma hei kalaron phale ta tho chu ani himo pasal thra chuan tar chak lo mai te chu khoi mia kan ruat ngai hleilowa nang ero in kha tar chak lova po chak lo zual tak chu i vo bet ta vel ani om khamo a han ti ve ngata ke phunga chuan thin so bul khopin sang hle ron trong el na chu aron chang vele tura i kho te chu avoi ni nan i thau thale tatlat maye iron lan ma khan ka du tokin chet ka tho towa tu na la hei khan lam event lanin i kho chu sara azam ral le me tak si hi ti le tur pa chuan lalmol kil te in khu war lam zam thim zual rui noya van lam hoya ading por so tan lu to khu chu amilulak chema tin ko vu chung chuan akok so vu maya chuti lai chuan valu pa khothanga le anaw ti ho po lalmol lama chuan anon thleng thave me ka chen khati thei chuan plan chungin an thalngul ta chu anon koisa pan hloma ma se an pa sang le chuan an ni ho chu fi fucking alo aw thuaya tun hun hi chu ka chan ani e lalmola mi chu khi thel chi ji jang ni to lo ma se indang akai zel tur kha lo veng jok te u khai emi sing len hian thu boi sei fel tur kan neya mani chan nam lama hian a to pi han khar lo ang hiang ati sak noa ke phunga chu ama chon zui le ta ani sang le berin chutia thu pek ani tak ta chuan mauzol le thingzal tlangwal te chuan lalmol kil te in kang chuan indang akai tur vengin an chan khal ngal thap maya heti lai hian valupa khothanga le thingzal valupa te ero chuan hril hran ngai ho lovin ke phunga naw te pahnih chu silain ngai zeta an ron tin chil ve tarun maya heta china meu hi chuan sang le veng tu te hi ke phunga naw te pahnih hian an hlau hle maya helal mo kil ruaya pa an tlan do pui le ma a sang len aron nang man le ta sham hi poi an ti hle to maya chu hun poi na chu an tu na la tlan chu na kong ko ho lo khopin adang ping to a heti ani chuan an vai chuan an top na hun tur chu hun tlem te in adai dang chau to ti hi an chiang viang to mai heti la hian an ho tu pa la akoto pa ala ding mur maya ani hi chuan sang hle hi thi chil adu to ngei ti chu a mela po anaw te pahni hian an hureng maya an heti to lai hian an ni pahni ero hi chuan dam an la thlel hlea chu wang chuan atira an tlan chuak man lo kha tuna hian a poina an hret a chi ani sang hle chuan ke phunga chu aron nei le sawa ka kho elo lu chu kwal du dan hian kalung ati oi lo hle ti hi sepok ta e tuna hian nang nen hian atop na hun kan khar anga ilu hi ka khona pangrual ta chuan naktu thim tri na tangin tuala hian an chai ni leng zakang ati bul ta muk maya chu vele ke phunga chu in langeng lui zatin aron nui kher dura kapian china tu main in mal flura min lanor tlom ngai lo asin naw cha hai ma reng se imi chau na hi kapom sakchea thu de kil neya in tiam na ero lak dun ka du e nang hian min that ani hrim zongin katlom hlen ani anga kathat se ani thung ero chuan ikoi te hian kut khat po min hnoi tur ani lowang hei hi min tiam ngam lo ania min chau zui le talo ani le huai sen takin tran kalo khonga nang le ikoi te chu thi thlangin ka han nor le tang cheu a han ti tura chu vele sang hle chuan rum zet maya ron mel le sak pa chuan aron hnai chil le ngal sata e khai
chu tiang in doi zet taka be ron cheu kan tum la lo ve nang ni pathum ke ni nen hian kanin thlau tarua zar le zatin kanin mal be zo kang chu le min ne ani hrim zongin i du danin i omang katiama che tin a chau zia aron soinon le tangata chuta me zong thingzal nu nau tlam dar sung te poin lalmual kir te in kang wang lai zet to eng sen rui mai puak ri truk thar enga chuan in kang lampo chu an ngai tu hlei thei to lo chutiang bokin in dang kang kai tur veng tu tlangwal rol te poin in kang le khala an ding far chung chuan lalmuala an lalpa sang le ke phunga te in bi run mai chu an ron thira an lalpa hi akum lama anaw pan fe zo ka wangin than khatte chuan an hlau thong hial mai thingzal lalmual in som chuang ma kang tur chho wang lai zet chuan van lai zol zon a lieu sen chho zui maya akhu la chuan dum ngun chungin kho chung zon chu akhu dum ngun maya chuti lai chun lalmual ero a eng kul maya heti asir hual chuak papa mol kirte in kangin achun eng kul chunga hian mi hoi sen pahni te chuan pho ve chi akengin an riam man du tak ve po an lekvu tamai le anaw pangjok chuan lusei pasal tha te man ngai lo tak hreite alulama akibar ni om tak trozum wa mai aha toy tak ban chen lek chu alek dak wa maya a upazok chuan milulak chem lian zet mai danglam takkul zai maya chera chu alek le ler mai boka emi te pani hian boina lian tak an neya he an boina hian ne tu an to titi line ati chianan tiang hian in mal beina manga mor han bok sak hi an du thanna ani ve awangin tu ma tan thel dai thiang ani to ho lo sang le chuan in kang chen eng rui mai hnuaya chuan ke phunga chu han ve pheya heti lai hian ke phunga poin rangzet zeta amilulak chem lek leu zuk chungin aron ve le phur vio mai atum khatnan lai le laia an hanin nor ri thuaya heta hian in vai fu nge tuma thanla an ni chungin an phoin khakin an hriam rei chu alo lak leo man awangin an thathlon chu tanlak zui le nan an mangrang le kher mai chuta an han to let le ve hnu chuan an hanin ve thalea chuta chia chuan sang le chuan ke phunga ke che dana chuan a pen laklo lai chu in a ke veilam a khai le lai tak chuan sang zeta zuangin a han chuk vai tamaya chu vele ke phunga chu alo su niam zuka sang le seite ron tlang thlain a phochip aron hloi son zok rual chuan a chip bun chu pe duai khopin sang le seite chuan aron hloi khok ta hlok maya chuta tanga an han tol hlale zet zong ke phunga luvun kut pha tiat dona lian oi pe duai mai chu thingzal mi puile tlangwal rual te chuan ho in an lo thom chil ngal rui maya heti la hian ke phunga lu hi a thi na sabok nen a thing rim lu tu chuan a pho chu vai kol fu pa in sang le chu a bo phei ta bian maya ma se ra lu khai thiam pa sang le ri rufin chuan ral nordan tran lak na lai tur tak chu alo mu man le khio mai ke phunga ron che phei buai lai phoron vai ong na lai saka chuan a seite chu alo vai lut le zuaya chu mi rual chia chuan ke phunga chu a thoka noilama a op niam le ta sut maya ma se hetia tu teu zeta an op de sut ron tho chuak le hian sang le tol le tur ke khai lai hi noilam atangin aron norman taklat maya chuta chia chuan a phorin chan chuan sang le chu tual vai but zinga chuan anor tlutok maya chu vele sang le tluzang thallai chu sa fu nge tumin han chi thlak tamol mola ma se sang len a phoong kar atanga alo vai lu na lai a khel in vu na laia a hliam na set awang chuan aduang takin sang le lo lum son zo chu a petek nan rang hlei thei to plat lo heti lai hian chak zeta sang le lum son zel sa fu thuma atol ve zel na lama hian a bai de sui ranga heti chung hian tum khat chu sang le dara hian a chi thlak thoi ve man ti ero chiang takin a ria anulama ero sang le tol na china a petek thlen main sang le chu aron tho chuak man tatlat maya chuta sang le chuan rang takin thin rim meng sen vam ham chung chuan aron nor let le a ma se hemi tum hi chuan amazon tak atanga ron nor to lovin noilama
akong zon vela achin thandan takin apho hi sang hle hian nazet main aron thlo thei fu maya chu vele ke phunga chuan sang hle phoram thlok thei chu lo dan tumin apho chu hnuailama avai thave thuaya ma se heti hnuailama apho avai thlak lai a om bora chin chunglam hlia tu apho ber ong ta zo hun reilo te chung tak zeta chuan sang hle hreite chu arana rang mang khengin achaldar zona tak chuan aron thlok vir thei man tatlap mai le ke phunga chuan amit le mit in kar taka sang hle hreite ron in ek tlum ngur mai chu lading khur ngur ngur chung chuan a then sok maya heti la hian thingzal khomi puite le tlangwal te au thom chuan molkil te in kang me puak ri truk po chu a hlia khu thei hial mai sang hlean aron pan phei zui le zat lai chuan ke phung la khur ngur lai chu a thing thi zoi thla hnuka chu mi hnuwa tual chara a khup zuk nga na bul che ta sang hle ke pha ar hlai sho shui mai aron in ngat zui le zat lai chu sang hle khup zona chuan kun ngur chungin abi ngur maya heti la hian ke phunga hian thi hi a hre hle ti alan reng baka ator hi a fei hle ti hi hairual ani lo athapui chu zoi vet to ma se sang hle khup zona chuan ala thing thi khur ngur maya chuta tanga a sei sir zonga a han le thlak le lai te chuan tong chu tuma tran lain a he hnuailam oi thladoi mai chu ala ham phede hluk reng maya ma se a hliam chu anatalu ani ti hairual ani lo awang chuan kam khat point atong hlei thei to ho lova chuta me zong sang hle chuan azuk thut chil zui rapa kephung isoi tum chu ka hrie maro chu ra lukhai thiam pa sang hle sal ini na tur hi eng main asu thei to lo awangin kanin hria thiam ton angai ani e ati sup nuwa angong chu ama kephunga milulak chen nge chuan atan sakta ani thingzal mual kil te in kang lal eng sen rut thlara chuan ralu khai thiam pa in ke phunga lu khaya ading vu mai chu mi pui te au thom chuan atiro pui zual viu mai chuti lai chuan ke phunga nau te patni la zun che phung khopin an ding khur zoya phuai kol zet ang mai le tu ma tha theilo thukhiya la an lo ngai chin in sual thiam le siam sei chelek thiam em mai an hruai tu pa ke phunga laka thingzal lalpa sang hle che dan kha mak an ti talutuka lo nain an thi sen a met khang lo chau ani ber an silai lek ve te chu an keng ko zo to lo ani bera an ril ru chu an minung ngai tuana apu to lo ani mai om mange ti turin an mel ngai an mel tlata an mai ti chu adang war pupa an khur na samai boka heti lai hian sang hle la chuan an hruai tu pa ke phungalu atukhum samtheng kir chuak maya lakhai vu chungchuan anni pani chu ala pan thla cheu mai bok nen an mai si deuh thowa an hruai tu palu a han khai thiak lai ti chuan chumi te pani chuan thlek san trok pain an check tlok maya chuta sang hle chuan okiniam rut main a o a han thian khura ka khonu naw telaka hrian in lekra hi in la rul tla ho lo ania nangni pani po hi nungdama chuak tlak in nilove ati le supnuwa omjenei zeta thlek zo pain an valupa pani te chu a han mel zawa atol son tangala chu vele valupa pani te silai chu a rualin aron puak de thota chu mi rual chuan chu mi te pani chu an chala silai mulut awang chuan leya chuan an bok zui ta hnoka ke phunga kai zaveng tu bik pani telet lom reng aw kuma mi puile tlangwal rual ron chim thlahu te chuan an lalpa sang hle nge chu an ron choi kang zui vo a heti an han choi kan vele hian sang zeta an vorin lalmual sir tontona chuan an sep ta vu maya heti la hian lalmual kil te in kang po arem ani ti to a atira sang hle khan heng in kang te hi thelmi thei ani don to lo ti hria a indang akang kai tur aventir top kha indangin a him pha ta bok nen khomi pui te chuan an lalpa in chok chil tak puwa fing zeta an kho in kang tur aven sakdan te hero pui hi an ti em maya atir khan tiang khan sang hle thu pe khan veng lovin thelmi tumin boi ngal ngot chela chuan kang thela an boi chi ai lai hian indanga mei hi akang kai ngei tur ani lain sang hle romna kha an him pha ta ti chu alang chiang tlat maya heti chung hian in pani khat the chu a ur ung thual maya
ma se hi ri rufim takin tlangwal rual te hian an dang thei te chi ani an boina zong zong chin fel a han ni ta ka chuan tu te po chu lom na in an thinlung alua an lalpa sang hle mol chu lu sei pasal tha te zinga a chung chuange ti bak sei tur an thetalo a cha chu ani ta ko aron var tran lai te chuan lalmol khuli li khop chuan an hlim lom chu an la sudul tula eta china me hi zong roya pa po atara tarin abop alo la khai sang pe viu mai pathian khatel in an zu pui bil bel an ron choi chuka chuta tanga reilova an hlim lom na hun in urkai chho zel chuan ralu lam na hun azom chho tir chu ani tamaya chuta me uzong an lalpa ber sang hle la falu po la aklo amela la chung pui nu loi to mel aya thongwal thazarual lek ani na la lang tak awang chuan akhonula te la chuan mel no lo thei te hek lo le heti akhobil nula le tleirol rual zong ten an han mel ron la hi dar tlei pui chuan mungat sela chuan sang le hi akai sang anga kumpuya ponpui nuaya amut pui dai du hia lang ti kopin athi khlar hlarvia wangle chuta chepcher khong tu te an ron langa chuta tanga reilova mi sang wal rual te chuan milu te chu muala thangte do chunga an ron chong tlar ta dul maya chu min nu chuan an lalpa sang hle ngei chuan ma aron thuaya anunga chuan mi sang wal rual te chuan an ron zui ngar zat mai bok nen zoi nal maya an chon ping zet mai omjinei taka an han the zo thin le milu riam nan silai an han kap dur thin te an lalpa sang hle ngein a artui a chan ve a han kai mai nuwa a phel le lam a me som nuwa a han ve ko le tho te chu lomin an lo au dur maya chuta sang le ron ko lut le chuan milu bula chu thing an da chu a han ban nala chuta milu ka chunga chu thing a phul den nuwa hei malcho ka velanin ka pe a che lam tlang irapanga lam chak karap je lang I mei thal choi kha zop chela ke mei thal choi I thin le lunga tla ro se tiaral ho ariam na thu deng khong zet mai han cham chia thei chu a khomi pui te sa hok talu tuk chuan om ngai na an thetalo an sir vela ral ho te silai le an silai zong arwala an ron kap zui ul thom le mi pui te au rui thom in choi dan chu ro pui takhi an ringot mai chepcher khong tu tela in tu khong rang thei tini om fashanin an han bei tlir na sadat dat lea akar laka la dar khuang tu bu hlur thomin choi moi zet main aron ron ribung vung rang mai bok nen thingzal kholien lo taksi heti taka an thom a thamai hi kothen om te point an shepa hi le anti tu thuan ngei thak khopara lu an han lam zo nu ni hero shet chok nu lam to chuan sang le chuan tlangwal zong te chu a han ko khoma heta hian ruang te chu an chang hoi zo to em ti le ti fel ngai om thil dang ala om le om lo te alo zot ngal thuaya tlangwal rual thaza tak te chuan an lalpa zo na chu an ron chang thuaya an ralu lam zo ruala an hanin sing saklai khan thil tur zong an lo ti ngal vek awangin ruang le hliam tur te hi da thata enkol an ni to thu an ron sei ta thuaya chuta china neu chuan sang le me poril rulim takin a han nui suka khaile kan him lom arwal kan mo lak la kan hlem thatok boke tuna hian ti tur poimo tak kan la neya chu hi ani ral ho te zinga nung dama kan man ta kha tu man kut thak kan la noi em lo tura kangaya kha pa shuai na mang khan hun liam to me cheu an po liam tak te an da na chu kan chui mudon ani an ni ho chu rang takin khuwa shuai hon an ngaya tuna I chenga lang ule an tia heti la hian ke phunau te zinga mi pakhat chim khana anin norna an man ta kha an ron kai lut thuaya e pa hi an la that lo chung hian an pi nual ti hria jatin alo thi na savio maya ma se heti a hliam nual hi sang le hi an ngai mo du lovin a han hui zuka I thi le dam thu hi thingzal khomi te kuta hian om to ti hi hriang chumo in ho tu pa ke phung hawa me che ho in man khom te kha in that zo ta nge ni khoya emo in la khung bo ti hi sei thuai te khai a han ti zoi supa
sang len hetia thu azo lai hian he pa hian sang le ozoi zet ma seril taka rum zet hi thu dik taka chan lo angam lo ti hai rol lovin akur ngal zoi zoya chu mi nuwa engkim chu asoi fai ta lenga chu vele tlangwal rol te chu an lom hle ti hai rol lovin aron thungal lai leya he pa thu soi hi adik nge ti la asina wangin mei che ho an lo la dam kim vek le an khung khom na la thingzal khu atanga hla lo tak thingzal khoram wal sin chung chualam kham kara an lo khung khom chu an lom hle a chuta sang le chu an chu pa chu a han mel le runa in ho tu pa ke phunga chu in lo be sei aya adua pa wangin kha alu nge chu ka khonau pangten an chai tak lai khamo maro chu ti tur ka tuk sak che hi riala hi hlen ani chuan nang hi chu nung damin kal tang che ati nuwa akhotlang wal te chu me che ho te anda khom na lama suai tur chuan atirata ani chu mitlai thim lim hun vela me che rual te imdam taka anon ruai le taka chuan khomi pui te mai ni lo an lalpa sang le me po alom ti hai rual ani lo atlang puin heng me che te hi an thrisena atlaniam man hle ti hai rual lovin an chaw hle veka an pangtela chu urlu thei kopin an khu asiklom awang chuan bolpu po aboi ngal chak viu mai van nei klak deuh main heng nei che te hi ke phung le anaw te khan an lo la khoi ching pen ho lo maya hei zet chu mi pui te mak ti atling hi ala heti la hian khodang tlei rol te chu an vain mi pasari an nia heng mi pasari te hi khoni ami an niin an khoming an han sei nu chuan thingzal ko then nai vai ami vek an lo ni nge a ma se he mi zana tang hian thingzal bol puin an kol ngal awang hian an ni hi himsa to an ni ta thau boka ti in an kolma shuai le te lampo an rel zui tari lova ma se an ni mei cherua te hi ke phung le a ho te khan an sei sa deu thin ti ero alang renga he wang hian an zinga no pakhat thingzal veng pakhat ami phe chu khuwa hian an ron zon lu nu loka athi tange nge a heti la hian midang te ro an pang urna salom viau ma se an zik dan an ngai tuam talutuk lova he wang hian sang le poin an ral nor ne na chu lo tling taka len chu ka ain ngai ta tho ani chu mi zan la chuan ro an han rel le a heta hian sang le hian mol kil te ne ra hian an khuwa thingzal hi apu khonaya mauzol khoveng khat anga adu thu asuita a e arot na hi mol kil te hian tra an titlang le a heti mauzol kho thazar noya anom zui lo hi chuan sang le tan thut nge zok tur khuwa a hriat thei mangdon thin lo awangin e an lalpa sang le rot na hi tra an ti le ani bera he mai ba ka thingzal hi heti a om fal nol reng chuan kholian tak ani lo bok nen ral ku torna hun atam em reng mai le khotinin an zuam zui nge dona alam reng awang hian sang le rot na hi an him tlan zok na tur ani ti hi an hai ho lo heti rol hian khuwa son tura a khono ta in sing sa tur ero chuan khopa ho te po ro nan ngai ti hi an sei ho le a chu an tu top na chuan atuk lama khopa ho te chu ko khoma an ril ru dik tak sei tura ti chu an ti tlutlang ta ani atuka chuan zan lama an lo rel lok to nge in khopa ho te chu an han ko khom tange ya heta hian mol kil te hian an lal parot na hi fi atakin an khopa ho te na hian an rilta a khopa ho te chuan an lal pa sang le chuan an him tlan na tur angai tu aziate kholian jok apu khoven na nuaya omtir adu ziale an mani a oplen theina tur angai tu azia an han ria chuan an lom viau mai khopa ho te hian an mol kil te thuron soi hi an zom zia an soi tang veka chuan mol kil te chuan a hun tur lam chu mi kum fa wang hun thol chu ani don thu an ron sei le ta a heti la hian an thlom malak lai an ro sam ngal ngot theilo ti hi sang le hian a hriat reng awang hian a khomi te tan hian hun asiam sak le hlek ani bera ma se he hun fawang chho thlen ma hian a khuwa te hi fing khur hle tura adu awangin pa ho te na hian ral thom an hrehlek ani chuan mauzol lama lam kal tir thuai zel turin a cha ta hloma he athu cha hi a khopa ho te po hian an ngai poimo hle a
he wang hian sang le point ke phung le a koi te silai an man phung thum lai chu an lo in ven venan an hu chi atur thu te atuk le lama chuan an khuwa mau zol lama akir san le ri tur thu te chu a soita ani